Boah, also das war a richtig beschissene Mission. So, was kann ma denn da mache? Wir könnten halt, do Sackgassen. Ja, wir könnten a Mission mache, und zwar von der Werkstatt aus. Geh mal aus da, Bursche. Auf die Gleise mit dir. Vor die Augen von der Polizei. Dann mal speichern. Kann ma mache, weil ma grad da sind. So, dann mache ma gleich weiter. Outrider. Partner. Jizzy, what's going on? Well, my business associates, they need a little assistance. And I thought of you, friend. Meet T-Bone at the gas station next to the docks in the Easter Basin. He's waiting for you in a four-door sedan. Excuse me, partner. I got a call coming in. Arrivederci. Yeah, whatever you say. Bye. Arrivederci. Also wir sollen zu die Docks obi. Und wir sollen uns zu einer Limousine begeben. So, zu die Docks kenne ma irgendwie da obi. Haben wir schon wieder das gleiche Lied? Sind wir da richtig? Ja, noch nicht ganz. Hoppala. Ach, da vorne. Da sind wir richtig an der Tankstelle. Man, where the hell everybody anyway? Hey, you a pinchy hoodah or what? What the hell? You think you can mess with me? I will blow your head off and rape and kill your family, you snake! You think you can fucking bullshit me and fuck me over? I know your fucking game, ese. I don't know what you talking about, man. Ah, my throat! Who you working for? Nobody! Turn around and look at me. Man, I'm just trying to make some money. Keep my mouth shut, I swear, man. I almost had you, man. I almost fucking had you. Watcha. You gotta be careful in this business, man. You know that. Are you boys done playing around? Yeah, we're straight, vato. Oh, good. That's great. Now, we gotta go meet this shipment. We're late as it is. Let's go. You heard what Jefe said. Ach so, das ist a Mission, wo wir für die was erledigen müssen. Fahr an den Ort, wo sich der Van befindet. Und der Van befindet sich da vorne. Geh mal weg. Get out and grab a bike. The shipment has to get to the factory. You make sure it does, we make it worth your while. We're watching you, kid. Simón, ese, we're watching. Ja, die zwei sollte man vielleicht auch mal irgendwann beseitigen. Ein Sniper. Nehmen wir alles mit. Zerstöre die erste Straßensperre, bevor der Van dort ankommt. Was denn für eine Straßensperre? Ach, deswegen der Raketenwerfer. Wo is denn do e Straßensperre? Klingt nach ener nervigen Mission wieder. Ach, die do. Moment, steig ich mal ab. Räum die nächste Straßensperre. Wir haben nix gemacht, verschwind. So, also do oben. Brians Moped. Hör bloß auf. War nix so, wie wir gedacht haben. Na, sag einmal. Ah, das steht immer noch. So, zur nächsten Straßensperre. Und jetzt haben wir nix mehr zum Fahren. Dann müssen wir eben zu Fuß laufen. Und der Van kommt schon. Ach du Scheiße, jetzt wird's eng. Jetzt müssen wir richtig draufhalten mit dem Granatenwerfer. Das war knapp. Das war gescheit knapp. Aber wir haben's geschafft, hoffentlich. Get the hell out of here! Wo muss er denn hin? Ach, da eine muss er. Jetzt hat er en Bullen umgefahren. Okay, we made it, but the cops gonna be all over the spot real soon. Get the van out of sight. I'ma get out of here. Oh oh. Jetzt haben wir die Bullen am Hals. Aber wir wollten sowieso jetzt wieder speichern und wir werden jetzt auch wieder eine kleine Pause einlegen, weil dann kann ich die Folgen wieder zusammenschneiden. Garage. So, mache mer so. Gut, also wir machen e Pause.